Cœur versation avec la montagne. Quel âge as-tu? J'ai l'âge lyrique de Kundera. Et qu'es-tu venu chercher ici? Un peu de moi, beaucoup du tout, mais encore. Un brin de paix, une ligne d'horizon à fixer, un bouquet de mots à la main et de la lumière. De la lumière aussi. Je suis toujours en quête de clarté. Pourquoi? Parce que je n'en aurai jamais assez pour dissiper mes ténèbres et celles du monde. Que puis-je t'offrir? Rien d'autre que ce que tu m'as déjà offert. Quoi donc? Le silence semi-rifique des nuits serties d'étoiles, la magie des jours derniers et le rappel. Le rappel? Oui, le rappel de ma condition juste humaine. Tu peux m'expliquer? Oui, nous ne sommes que solitude, faite femme ou homme, femme et homme, toujours au pied d'une montagne à gravir. Tes paroles sont celles d'un sage que je ne suis pas. Merci. Merci pourquoi? La cœur-versation. Je t'en prie, merci à toi. Tu es sûr que je ne peux rien t'offrir? Si. Puisque tu insistes, je veux bien. Un grand, grand, grand bol d'art et une petite part de nuages pour Ange, Maël et Léa. Ciel bleu, regard embrasé, je vois mieux. J'écris rouge au pied de la montagne des mots qui tremblent sur la feuille en feu. J'écris rouge, sang et délie les nœuds des livres, la langue ancienne de mon âme améthyste. Intranquille et serein, j'avance au milieu de partout et de nulle part dans le ventre du poème, je suis. Oui, je suis un homme qui marche de travers sur mille et un chemins de transe. Les mots de l'âme, les mots de l'homme, l'écume des jours, l'éclat des nuits, derrière l'écran, accroc à cran, j'écris poète tambour. Il y a une scène, hein, ici, c'est. Poète tambour, j'abrite et j'habite la résonance du monde, ma plume transporte l'écho humain. Les mots de l'âme, les mots de l'homme, l'écume des jours, d'éclat des nuits, derrière l'écran, accroc à cran, j'écris avec le cœur écrin d'amour, toujours j'écris de la poésie comme d'autres plantes, des arbres qui parfois font des croche-pieds à l'homme. Fin du monde, encore fin du monde, toujours. Partir, revenir, oser, devenir. Celui que l'on est et que l'on a toujours été au fond, sous le plafond des phrases. Enfant, rhizome, aux racines ailées, je porte des semelles devant et marche sur la terre en quête d'un visage allié. Peut-être le mien, peut-être le tien, sûrement le nôtre. Merci à l'Ariège, pays poème, pour la magie des jours, le bleu de chaque instant et les mots qui ont surgi. J'écris. Écrire à la marge des mots, prendre le large du monde en quête de lumière. Toujours je danse, chercher, creuser. Fouiller, je danse, trouver en soi paix, silence, je danse, étincelle et moi, tendresse, poème qui aide
transcender le doute et les affres de vivre nous porte au secours de nos rêves. Utopie fragile nous garde fous, alliés, debout, et tiennent nos cœurs ailés. Tambours alliés, à l'écart du cynisme fécond et de la violence sourde, aveugle, qui gronde autour et crève l'abcès de l'absence, les tympans et les yeux des hommes et des femmes qui s'entretuent au lieu de s'entrevivre. Revenir à la page, pas à pas, à la vie, à l'amour, c'est bien de cela qu'il s'agit, pour ne pas perdre, ne jamais perdre le fil de soi.